ngasi lamdam asira thokliba irang ngasina maram oiraga ohelakliba saktam amadi tungda oirakadaba kaya naina hunanabagi pandam puba Maheshwargi punsinbagi khongchatta ithai lafupa tera sekmaijing usiwagi miyamna taramna okpaga loinana Maheshwar bu pukning thogatkre punsinbagi khongchat aduda ngasi thokliba irang ngasigi haurakpam amadi mamangda soiramliba Maheshwarna puthoktuna kupna nainaki loinana matung tarakpada aikhogi pandam athubada fangnanaba kaidogani haibagi matangda su khanakre handak lokthokhiba FMR gi matangda Maheshwarna phongdokhibada FMR na Changba Yaramliba asi 16 km ni amaromda angakpa amana lising masamapan yangkhaidagi lising ani mari faubagi amaromda angakpa amana lising masamapan yangkhaidagi lising ani mari faubada Atoppa country dagi India Haidi Manipur da kilometer nifu hena Changba Yarammi masi matamadagi Ministry of Home Affairs na thokiba order amana yahalamani sangkraba 40 km sangthok sangsinda ating baleram daba asina naronda illegal immigrant mayam ama sanglamgani hainasu makataki asoiba aranba kaya aikoi punna khangminaba mathau tare aduga Yarammi singna phangpham thokpada phangdriba right power amadi ek mayamasi fangnanaba hotnabana pandam iminasi haiki hanga hydro FMR lokthokre ga mayam haibi tabiramgani free movement regime lokthokre ga haibi tabiramma kilometer 30 ne Changba Yarammi se Atoppa country dagi India da Manipur da kilometer 30 ne Changba Yarammi se 1950 gi matamda kya Yarammi khangra changbu changande ma 1950 dagi 2004 bawda kilometer nifu Changba Yarammi kilometer nifu ajli loireba aduna kilometer nifu sulere mapadang naro na changsala ko illegal immigrants kam se changba to du yarabdina hekta changba yaba changin bane bekta 1969 ge gazeta Champur gi khun se mama chani marifu ni thoi leye 282 ngarang handa 2023 gi Ministry of Panchayati Raj gi che tholapad Champur gi khun masing se 842 adu kya hengalame changwa humpu hengalamdro dumana to Champur nate kangko piti su changwa gi mathak tenopal su chani changi mathak masing thingam dana abnormal rock of villages se patan le mema ma